Aka 32 death anniversary di General Eduardo Eduardo Batalla ya celebra o ya komemora na un simple manera, mga partners. Nakiaw na linya si partner Joseph sa Sobrado. Yes, partner. Lejos del diferencia de la conmemoración del General Eduardo Batalla, aquí mismo na Batalla, partner, na campo del Artillery Boulevard. Se compara kita del otro año cuando de pa pandemia ta experiencia el entero mundo. And then antes, partner, cuántos policía lang el que ya atende, ya ofrece, ya tiene flag ceremony ana, ya toca después ya toca marcha, ya di ba ko ni flores para allá na monumento del general. Después ko na ya tiene gun salute. Después ko na para gun salute, no hay más cosa pa yung kwento mga líderes de la PNP region, sino cuando ofrece lang, enseguida ya man disperse lang dahil, partner, merenda lang sila jutay, na simple manera, de lang dos flores lang, partner, dos flores lang, dos bouquet lang el ofrece allá mismo na monumento del general. Donde gana siya acorda kita, visita todo el año, pero lejos de diferencia este año, partner, durante el 32 conmemoración del muerte del general Alina Cabales. Acorda kita, del 1989, ya sucede el batalla siege, donde gana ya dale tende estrendo de entero ciudad por causa ko del siege ali, partner, ali también ya despide el general, donde hasta continua celebra o conmemora el daton mga vivientes, el daton mga pulis acerca con la muerte de Eduardo Batalla, partner. Pero este mga tiempo, ang mga kriste el event Leos del, partner, kay si tabi lang kita do simple event lang, doon na mas ba si mira kita doon na mas nada, doon na mas importansya tamira kita, partner. Kaya tamira lang kita kaya lang importante ya kay ofrece flores ya silang yan yan lang gun salute, pero lejos el mga conmemoración como manatang kwento como hindi igual din antes, partner. Siguro por causa de la pandemia tapos ko evita el dato mga pulis tapos ko ra implementa ko ng social distancing. Mientras tanto, Mas bueno ko sila mismo, partner, alta sirbi como ejemplo na mga selebrasyon ng sina kay maski na grande este anad sila kay grande este komemorasyon, pero este año como ta coopera na di aton mga health protocols ya pursige siyempre, pero na un simple manera. Sí, partner. Amo kay Lelia pwede kita observe din antes. Maka-Christy, partner, entra pa lang to na kampo. On formation ng partner, el uno amo kay par entra el de general amo ofrece flores. Ben simple lang kahit no kita ko sa tabira mas grande pa el event kita tiene flag ceremony liga si liga yun partner. Pero hindi natin auto classic at maka-Christy, pero así naman el suceso por causa este na pandemya at experiencia el ciudad, partner, para implement pwede tayo implementa ko del health protocol ko sa taman implement el local task force COVID-19.